Good afternoon, welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Lero pa 29 March 2026, date ya nkhondo imene ili 30. Yeah, tsiku la nambala sate imene ndithu tipasane ma update okwana 5 amene ali latest. Choyambirira tiyang'ane nkhani yokhudzana ndi Iran yapereka warning kapena kuti yachenjeza America ndi Israel kuti ipepese pa nkhani yokhudzana ndi kuphulitsa ma university awiri ku dziko lija la Iran. University ina imene ndithu iwo aphulitsa ndi university imene imapanga za science and technology. So akaphulitsa university imeneyo and kumachita kuti mbuyo mosemo amene anayambitsa mademo kuti mademo achitike makuti anali ana a school. So akufunanso ana a school omwewo ndithu azayambitsa mademonso enaso kugwetsa boma and akuwaphulitsanso school yawo. I don't know kuti zinthu zawo akuziyendetsa bwanji. So sizachilendo kuphulitsa school and Israel ndi America yaphulitsa ndithu ma university awiri and Iran yauza kuti mukuyenera kupepesa apo B ndi kuti ma university ama Americans amene ali ku maiko aku Gulf region, maiko aja Kuwait, Oman, UAE, Dubai, ndi kuti ma university amene ajawo nawonso ndithu aphulitsidwa. Yes, akuti ndipo alangiza kuti aziphunzitsi ana chani onse ndithu asunthe ndi 1 kilometer achoke kumene kuma school ku ma university ama Americans. Yes, kumene kwalipo ndithu. So awanena kuti kumene kundithu awaphulitsa and kumene kukhangatiso pano kubwezera. So pano it's like now it's too much now. Chophunzitsa ma school ndi yani so pano. Kuti anthu asakhala ophunzira zikhale mbuli. So nkhani ndimeneyo imene ndi nkhani ndithu yoyambirira imene yachitika dziko lija la Iran kuphatikizaponso ndithu aphulitsa port kapadoko ina imene ili kufupi ndi Strait of Hormuz. Yes, doko chabe imene aphulitsa. Yes, number 2 ndiyona kuti JD Vance akunena kuti America ndithu ilulukako mwapafupi mwa msuni ichoka ku Iran chifukwa kuti zonse zimene zimafunikirira ukapanga kumeneko kuzioneka zoti zatha amali zako. Well, the president said, look, we've accomplished the gross majority of our military objectives. I think you can make a good argument we've accomplished all of our military objectives. The president's going to keep at it for a little while longer to ensure that once we leave, we don't have to do this again for a very, very long time. So, I mean, pamene tikapita kuma officials akuoneka zoti anthuwa ali ndi plan yo panga ground invasion kamati kupita ndikumenya nkhondo yapasi chasopano yamifuta pa imeneja akuti ndithu apita kumene koko ku Iraniko and pakati pano ma ujenera afika za asilikali zanthu zikufika ndi zikuyandikira kuti alowe dziko la Iran kenako ndithu akamenya nkhondo. Iran yauza kale kuti amadikirira ndipo sakwaopa ndipo afera konko. So yeah, tiona mmene zikhalire kenako. So number 3, Iran yonso ndithu yapanga condemn yadzudzula especially Abbas Araghchi foreign minister wa Iran wadzudzula Israeli pokupha atolankhani atatu. Yes, kupha atolankhani atatu and mtolankhani ameneyo last week amuphera ma family members ake kwana 7 police. Yes, sizachita ndi zimenezi. Mtolankhani unaso wa Russia mukuona zoti I think about the video imene sili appropriate kuti ndiponye kamwe munayiona mwina kuma Facebook like amapanga report kana chibombo chinangofika kumbuyo iye anachita kuthawa chipanda kuthawa sizindakamthera bwino yayi. So ma Israel kumene ku Lebanon ndithu akungopa akupha ma civilians kwambiri komanso akupha atolankhani. I mean, I don't know kuti zolinga zawo zimakhala zotani. Ku Lebanon anamba kakali ndithu komabe chimene amakolola sinzote amakolola chani. Like sinzote ku Lebanon amakolola ko chani. So anyway, muli mosemo izo ndi zimene zilipo and koma nayonso Hezbollah ku Lebanon niko sikuti kugawa kamba yayi. Asilikali
amene ambiri amene mukaonawa osewa ndithu afera kumene kuko. Yes, aphedwa kumene kuko ku Lebanoniko panopa pakati pano. Yes, Mario ayika mata. Yes, asika pamenewa. So komanso number 4, ndege US spy plane, ndege imene apanga za spy zokazitape ndithu ma Iran ndithu ayiphulitsa. Yes, ayiphulitsa imene. And number 5 chimene ndithu chiti chomalizira nchonena kuti pakati pano anthu ma ministers aku Saudi Arabia, Egypt komanso Turkey afika kale ku Pakistan kumene ndithu afuna akhale kenako ayambe kukambirana za kudzetsa mtendere ku dziko lija, kudzetsa mtendere pakati pa Iran, Lebanon, okay, US, Israel. Yes, afuna ndithu akambirana za peace kumene kuti kodi mtendere umene ku tikwanitsa kupanga achieve muutani. So izi ndi zimene zilipo ndithu moti tizingodikirira kuti pakati pano nanga chingachitika nchani chifukwa yeah. By the way, mwinaso mongo kwangulaso mongo malizitsa ndithu ma Houthis ndithu leroso kachi number 2 aponyaso mabomba ku dziko lija la Israel. Iwo poyankhula pawo akunena kuti ife tikuponya mabomba amenewa chifukwa kuti musiye kuzunza kupha anthu osalakwa aku Gaza. Palibe chifukwa chinaso zangu siya zimene zozo ndikuti basi ndikuti ndifeso iniyo pazakhala palibe vuto nerosi. So yeah, imene ndi uthenga wa ku Yemen, ma Houthis amenewo amene ndithu apangaso kachikena target ma yeah. Ndithu foreign minister wa dziko la Russia wavomera kuti iyaito ife ndi Irani tilipo ubale, so mavuto timawathandiza zina. Tsopano pakakhala nkhani khuza ndi kuspying kuti ayi kuspy Russia kuthandizira kupereka location ya komwe kuli ma-Americans. Iye wati nkhani imene yoti ma-Americans ali pakuti ndiyosavulale samabadziwo zili ma-Americans akhala uko. We genuinely maintain very close relations with Iran, and this includes specifically an agreement for military technical cooperation. We have supplied Iran with certain types of military-grade products, but we absolutely cannot agree with the accusations that we are assisting Iran by transferring intelligence data. The coordinates of American military bases in this region guys, are known to everyone. This isn't being concealed. Thank you so much. It's publicly available information. And the fact that Iran is attacking these military bases, for me personally, causes no surprise whatsoever. Thank you so much. Cameras.